Снежные узоры Якутии на тому тюнку он на мода фестивале Майтага Дмитрий Хадулов от театрга он алтал устан сетте хюзка тачен тюмте. Трехен ротор и кердларнага котугу костук фольклор фестивал нитнен и кистоглинитлинна. Арас народ инкюте хоту дойду джерекен тангаха өй сана бағатыттан чочылан тақсыбыт костюмнер, охуар ойу курдук икі күн устата быстала суық тихилленісті. Мода театрдарын онны инкю коллективтарын бирделен толоратчылар орталыргар хоту улустартын кәлбет кіттатчылар үгістер. Оғылар инкюлерін алыстын сөбіләдім. Тан тарахынары шой. Хасырда конкурсы кіттен баран экскурсия бар бұппыт, осколаға. Нрублахан кен сырды күшебая школаха виттер. Быйылғы фестиваль ұйылжыттарынан Малайзияттан ксимпли данс үнкі ансамбла болла. Бейі фестиваль бұтығар ғылынайы арас ұйылырттан атономықтары ағыламыр ұйылжыттатабыд. Кенерге бейбіт күттірабытын күттірабыт, оны бейбіт әмей кенерге кітта білсәйбіт. Оны бұллан, ол кен, оны өсі туристар күрді кәме хұртын арабыт, саға сәлінде бұл түспетендіреген үшуесеттері күттірабыт. This is our first time to come to Russia Yakutia's Maya. And it's our pleasure to invite as a Маннык фестивальга ан бастакы сылдягымы нагандыр гетивит онна даганы өссө түгүл келе гатим бу эхи бу батак болган үстүдө ини фисылларка Снежные узоры Якутии фестиваль былырын маңнайгытын меңхаңыл сулуугар культура онна спорт эстафетатын алтон сыллах үбүлөйгер ананан тарелерни тылыбыта Катачылар бутыгар олох дирин үстүн макталбытын тирердебит онотон фестиваль үрдүк тагамна Фестиваль түмігінен 5 біліққа кайылақтыра аттанылар. Бастыңнар Польшаға оны Сочыға ұтылар фестивальдарға күтті барарға сертификатынан нағарадаланылар. Екатерина Ефремова, Александр Шадрин, Саха телевидениета, Мен Хангылас.